Yo maté a mi padre con una canción. No con un cuchillo ni con veneno, sino con las notas que saqué de mi guitarra esa noche en el Teatro de Córdoba. Cuando el público aplaudía y él, desde la primera fila, se ahogaba en silencio con los ojos llenos de odio. Pensé que era libertad, resultó ser el principio de mi exilio interior. Y entonces llegó Francisco, el bombero que apagó el fuego que yo mismo había encendido en mi alma. Pero no antes de quemarnos a los dos. Me llamo Juan. Y en Córdoba todos saben mi nombre porque soy el hijo pródigo de la guitarra flamenca que conquistó Madrid y Barcelona. Nací en las calles empedradas del casco antiguo, donde el Guadalquivir susurra secretos a las mezquitas convertidas en catedrales. Mi padre, un herrero de manos callosas y orgullo andaluz, me enseñó a tocar para que fuera hombre de verdad. Como él decía, con esa voz ronca que olía a tabaco y resentimiento. Pero yo, desde niño, sentía que las cuerdas vibraban con algo prohibido, un amor que no encajaba en las fiestas patronales ni en las procesiones de Semana Santa. Amaba a los chicos, no a las chicas con sus mantillas y sonrisas forzadas. Y lo guardaba como un pecado. Porque en Córdoba, donde la Virgen de la Saleta vela por los justos, los desviados como yo éramos solo sombras en las tabernas. A los 25, ya era famoso. Mi primer disco, Llantos del Río, vendió miles de copias, las radios de Sevilla lo pinchaban sin parar. Cantaba de desamores imposibles, de pasiones que queman como el sol de agosto. Y la gente lloraba en los conciertos porque creían que era por una mujer. Pero era por Miguel, el primer chico que besé en el puente romano. Un verano que el agua del río parecía sangre bajo la luna. Él se fue a Madrid por un trabajo. Y yo me quedé con el vacío, componiendo himnos para un amor que nunca nombraba. Mi padre asistía a todos mis bolos locales, sentado tieso como una estatua, aplaudiendo con los puños cerrados. Eres mi orgullo, hijo, me decía después. Pero sus ojos decían, no me falles. La fama me aisló. Vivía en un ático en la Judería, con vistas a la torre de la mezquita, rodeado de guitarras y botellas de fino. Las mujeres me perseguían en las afters, pero yo las esquivaba con sonrisas falsas. En privado, navegaba por apps de citas, besos robados en callejones oscuros. Pero nada duraba. Sentía que mi sensibilidad se evaporaba, las melodías salían forzadas, como si mi alma estuviera anestesiada. Estás seco, Juan, me dijo mi manager en una llamada desde Barcelona. Necesitas inspiración de verdad. Yo reía, pero por dentro gritaba. La presión de ser el flamenco moderno me asfixiaba, entrevistas donde mentía sobre novias imaginarias. Fans que me tocaban como si fuera un santo laico. Y mi padre. Él era el ancla que me hundía. Cada domingo, en su taller lleno de herraduras oxidadas, me interrogaba, ¿cuándo te casas? ¿Cuándo me das nietos? Yo desviaba la mirada hacia la forja, donde el fuego lamía el metal como un amante cruel. Francisco apareció como un incendio controlado. Era julio. El calor de Córdoba te derrite los huesos. Y yo estaba en un concierto benéfico en la Plaza de las Tendillas, sudando bajo los focos. El evento era por los bomberos locales, después de un bosque quemado en la sierra. Yo tocaba Fuego Eterno, una balada sobre pasiones que consumen. Y de repente, en la pausa, vi su silueta entre el público,
alto. Hombros anchos bajo el uniforme ajustado. Ojos verdes como el olivo en primavera. Se llamaba Francisco. 32 años. Bombero en la estación de la avenida de Cervantes. Me lo presentaron después. Con una cerveza en la mano y una sonrisa que cortaba el aire. Tu música salva vidas. Tío. Dijo. Y su voz era grave. Como el tañido de una campana en la torre del reloj. Yo tartamudeé algo sobre el humo y las llamas. Pero él se rió, yo apago fuegos, tú los enciendes. Empezamos a vernos. Al principio. Inocente, cafés en la plaza del Potro. Donde Cervantes soñó sus Quijotes. Él hablaba de rescates imposibles. De compañeros perdidos en derrumbes. De noches en vela oliendo a ceniza. Yo le contaba de acordes que no rimaban. De la soledad de los escenarios. Francisco era de un pueblo cerca de Écija. Huérfano de madre. Criado por un tío tabernero que le enseñó a beber sin emborracharse. La vida es como un incendio, controlas lo que puedes. Y lo demás te quema. Decía. Y sus manos. Marcadas por cicatrices. Rozaban las mías bajo la mesa. Sentí el primer chispazo en una noche de feria, bailamos sevillanas en la caseta municipal. Cuerpos pegados en el bullicio. Y cuando el cante se cayó. Sus labios encontraron los míos en un callejón perfumado a jazmín. Fue eléctrico. Prohibido. Vivo. Por primera vez en años. Compuse algo real, brasas ocultas. Una letra sobre amores que arden en secreto. Pero la Vica CH se acumulaba como humo en los pulmones. Mi padre sospechaba. En las cenas familiares. En la casa de paredes encaladas de San Basilio. Sus miradas se clavaban en mí como clavos al rojo. Ese bombero tuyo. ¿Es tu guardaespaldas o qué? Soltó una vez. Con el cuchillo temblando sobre el gazpacho. Yo negaba. Riendo nervioso. Pero Francisco y yo seguíamos, noches en mi ático. Donde el Guadalquivir brillaba como testigo mudo. Él me desnudaba con ternura. Explorando mi cuerpo como si fuera un mapa de tesoros perdidos. Eres mi melodía. Juan. Murmuraba contra mi piel. Y yo me perdía en él. En su fuerza que no era solo muscular. Sino de alma curtida por el peligro. Hacíamos el amor con la ventana abierta. Al ritmo de los grillos y el eco lejano de guitarras callejeras. Pero el mundo exterior nos acechaba, un paparazzi me pilló saliendo de su piso en la Axerquía. Y los rumores empezaron a susurrar en las tertulias de la radio local. Juan. El soltero eterno. ¿Con un bombero? ¿Amigos o algo más? Yo lo ignoraba. Enterrando el miedo en más canciones. Francisco era mi salvavidas, me llevaba a la sierra en su viejo Seat. Donde acampábamos bajo estrellas que Córdoba rara vez ve por la contaminación lumínica. Allí. Lejos de flashes. Hablábamos de futuro. Quiero una vida contigo. No solo noches robadas. Dijo una madrugada. Mientras el humo de la fogata subía perezoso. Yo asentí. Pero el pánico me roía, mi carrera. Mi padre. La España que aún juzga con crucifijos en las paredes. Él lo entendía, había perdido un compañero en un incendio por ser gay. Silenciado en el cuartel. Somos supervivientes. Amor. Juntos. No nos queman. La densa opresión crecía. En el estudio de grabación en el barrio de San Pedro.
Mis dedos se atascaban en las cuerdas. Las letras salían amargas, versos sobre jaulas doradas. Sobre amores que se ahogan en silencio. Mi manager presionaba, necesitas un hit romántico. Juan. Algo hétero para vender. Yo vomitaba excusas. Pero por dentro me desangraba. Francisco notaba mi sombra, estás apagándote. Como una hoguera sin oxígeno. Intentaba avivarme con gestos, una nota en mi guitarra. Un beso en el cuello antes de su turno. Pero el peso familiar me aplastaba. Mi padre empezó a llamarme a deshora, he oído chismes. Hijo. No me hagas esto. Su voz era un yunque. Y yo. El hierro que se dobla. En las calles de Córdoba. El juicio era sutil pero letal. En el mercado de la Victoria. Oía murmullos, el cantaor con el bombero. ¡Qué vergüenza! Amigos de infancia me evitaban en las tapas bars. O me miraban con lástima. Yo me refugiaba en Francisco. En su pecho ancho que olía a jabón y esfuerzo. Nuestras noches se volvían rituales, él llegaba exhausto de un rescate. Yo lo esperaba con vino y flamenco suave. Hacíamos el amor lento. Profundo. Como si cada caricia borrara el mundo. Te quiero entero. No a medias. Gemía él. Y yo prometía romper las cadenas. Pero el silencio me comía, no le había dicho a nadie oficial. Ni siquiera a mi hermana pequeña. Que idolatraba mi fama desde su piso en Madrid. La humillación se repetía en ecos pequeños pero corrosivos. Una vez. En un after en el Tabanco El Mentidero. Un productor borracho me palmeó la espalda, Juanito. ¿Ese bombero te enseña a ser macho o qué? Jaja. Reí. Pero el veneno se filtró. Francisco. Ajeno. Me abrazaba después, ignóralos. Somos más fuertes. Pero yo cargaba el peso solo. Sacrificándome en altares falsos, cancelaba citas con él por compromisos. Mentía en entrevistas sobre mi musa femenina. Él lo notaba. Sus ojos verdes se nublaban, ¿cuándo lo diremos? ¿Juan? ¿Cuándo seremos libres? Yo callaba. Besándolo para acallar la culpa. Pero el abismo crecía. Mi padre escaló la guerra. Invitó a una prima lejana para arreglarme. Una cena en su casa donde el salmorejo sabía a reproche. Mírala. Juan. Es de buena familia. Francisco me mandó un mensaje, te echo de menos. Lo leí bajo la mesa. El corazón latiendo como un tambor solista. Esa noche. Escapé a su piso. Y nos amamos con furia. Como si el mundo se acabara. No puedo más con esto. Sollocé después. Acurrucado en sus brazos. Él me meció, entonces grítalo. Amor. Deja que arda. Pero el deán me ahogaba. En un ensayo en el Gran Teatro. Fallé una nota clave, el director gritó, despierta. Coño. ¿Estás enamorado o qué? El público interno rió. Y yo sentí el rubor como llamas. Francisco me recogió después. En su coche con olor a cuero y extintor. Condujimos hasta el puente de San Rafael. Paramos y follamos contra el capó. El río testigo de nuestra rabia contenida. Esto es real. Jadeó él. Yo asentí. Pero el miedo era un nudo en la garganta. La gota que colmó el vaso fue un incendio real.
En agosto, un cortocircuito en el Alcázar Vecchio dejó 10 familias atrapadas. Francisco entró primero. Salvó a una niña de 5 años. Pero salió con quemaduras en el brazo y el alma magullada por un compañero herido grave. Lo visité en el hospital de la Reina Sofía. Disfrazado de amigo con flores. Podrías haber muerto. Le dije. La voz quebrada. Él sonrió débil, por eso vivo a tope. Contigo. Pero al salir. Mi padre me esperaba en el pasillo. Cara de piedra. ¿Qué haces aquí? Con él. Su voz era hielo. El secreto se resquebrajó esa noche. Volví a casa. ¿Exhausto? Y encontré a mi padre en mi ático. Había usado la llave de repuesto que le di por emergencias. Estaba sentado en mi sofá. Con mi portátil abierto en fotos nuestras, Francisco y yo en la sierra. Besándonos. ¿Esto es lo que eres? Rugió. Lanzando el aparato contra la pared. El cristal se hizo añicos como mi fachada. Eres una vergüenza para mí. Para Córdoba. Un maricón que mancha mi nombre. Sus palabras fueron puñales, me llamó degenerado. Me recordó la muerte de mi madre por debilidad. Juró desheredarme. Yo grité de vuelta, te odio por esto. Pero él se fue. Dejando el eco de su portazo como una sentencia. El mundo se derrumbó. Me encerré 3 días. Sin comer. Tocando cuerdas rotas. Llamé a Francisco. Pero su teléfono sonaba en vacío, turno doble por el incendio. Las redes explotaron, un vecino cotilla filtró el escándalo. Y los titulares gritaban escándalo en Córdoba, el flamenco gay y su bombero amante. Fans me insultaban en Instagram, farsante. Vuelve al armario. Mi manager cortó lazos, has matado tu carrera. Juan. Solo. En la oscuridad del ático. Toqué una melodía rota. Un lamento que no acababa. Sentí el vacío como un pozo, la sensibilidad que había perdido no era por fama. Sino por el terror de ser yo. Tumbado en el suelo. Con el Guadalquivir rugiendo abajo. Toqué fondo. No lloré, solo me quedé frío. Como cenizas después del fuego. El turning point llegó con un golpe seco. La 4ª noche. Francisco irrumpió en mi puerta. Vendado el brazo. Ojos rojos de insomnio. Lo vi todo en las noticias. ¿Por qué no me llamaste? Lo abracé. Sollozando por fin, no quería arrastrarte al infierno. Él me levantó. Me llevó a la cama y me hizo el amor con una ternura feroz. Como si reconstruyera un edificio derruido. Somos fuego. Juan. No nos apaga nadie. Pero el daño estaba hecho, mi padre me bloqueó. Mi hermana me mandó un mensaje tibio, cuídate. Hermano. Y en el espejo. Vi a un extraño, ojeras como surcos en la tierra seca. Salimos a la calle al amanecer. Caminando por el Paseo de la Victoria. Donde los plátanos filtraban la luz rosada. Tenemos que enfrentarlo. Dijo Francisco. Apretando mi mano. Yo asentí. Pero el pánico latía, ¿y si lo perdía todo? Ese día. En una entrevista de emergencia con el diario Córdoba. Confesé, sí. Amo a un hombre. Y es el bombero que me salvó la vida. Las palabras salieron como un río desbordado. Y el periodista palideció. Al día siguiente.
El periódico salió con mi foto y la suya. Entrelazados en la sierra. Córdoba se dividió, algunos quemaron mis discos en la plaza de la Corredera, otros en bares de la Trinidad. Brindaron por el coraje del cantaor. La tormenta nos azotó. Francisco enfrentó al jefe de bomberos: si me echan por esto, me voy con la cabeza alta. Lo retuvieron, pero con miradas torcidas. Yo cancelé giras. Me mudé temporalmente a su piso en la San Basilio, donde las paredes olían a azahar y sudor honesto. Compuse furiosamente, llamas reveladas. Un disco crudo sobre el armario roto. Pero el clímax se cocía en familia. Mi padre me citó en su taller. Un sábado de lluvia torrencial que hacía bullir el Guadalquivir. Llegué solo. Empapado. Guitarra al hombro como escudo. Él estaba forjando una herradura. El martillo cayendo como truenos. Has destruido todo. Escupió. Sin mirarme. Tu madre se revuelve en la tumba. Me planté, ¿no? Vale. Tú me has forjado en secreto. Yo amo a Francisco. Y no es pecado. Es mi verdad. El martillo cayó, él se giró. Rostro surcado de venas como raíces envenenadas. Eres mi sangre. Cambia o no eres nada. Por primera vez. No cedí. Entonces no soy nada tuyo. Adiós. Salí bajo la lluvia. El corazón latiendo libre. Pero roto. Francisco me esperaba en la puerta. Y nos abrazamos en el umbral. El agua lavando lágrimas. Esa noche. En su cama. Le dije lo que nunca: te amo más que a la música. Él lloró. Y follamos con la pasión de los redimidos. Cuerpos entrelazados como acordes perfectos. El después fue un bálsamo amargo. Mi padre enfermó semanas después, un infarto. Decían los médicos. Pero yo sabía que era el peso de su odio. No fui al hospital, le mandé una carta: perdóname por no mentirte más. Murió sin responderme. Dejando el taller a mi hermana, que me abrazó en el entierro. Él te quería. A su manera torcida. Francisco y yo reconstruimos. Él ascendió a jefe de turno. Yo lancé llamas reveladas, que se convirtió en himno LGTB en Andalucía. Vendimos estadios en Sevilla, donde parejas como nosotros bailaban sin miedo. Córdoba nos acogió a medias, algunos bares nos vetaron. Pero en la mezquita, bajo los arcos de herradura, encontré paz. Caminamos por el río al atardecer. Manos unidas. Y compuse una balada final: Esperanza en cenizas. No ganamos guerras. Solo batallas. Francisco me besa la nuca: somos el fuego que no se apaga. Y yo sonrío. Guitarra en mano. Preguntándome si la sensibilidad regresa no por milagros, sino por amores que queman sin destruir. La vida después del escándalo no era un cuento de hadas flamenco, sino un tango andaluz lleno de pisotones y pausas largas. Francisco y yo nos instalamos en su piso de la Axerquía. Un laberinto de callejones donde las bicicletas se roban más rápido que los besos. El lugar era humilde, paredes con desconchones que contaban historias de inundaciones pasadas. Una cocina donde el gas se atascaba como mi inspiración antigua. Y un balcón diminuto desde donde veíamos las luces de la torre de la Calahorra parpadear como ojos cansados. Él salía al alba para sus turnos. Oliendo a café fuerte y a la promesa de no volver herido, yo me quedaba rumiando acordes.
intentando tejer el dolor en melodías que no sonaran a lamento barato. Los primeros días fueron un limbo. Mi teléfono vibraba con mensajes de odio, maricón traidor. De fans que ayer coreaban mi nombre. Bloqueé cientos. Pero las palabras se clavaban como espinas en la yema de los dedos. Francisco me encontraba acurrucado en el sofá. Guitarra muda. Y me arrastraba a la calle, muévete. Amor. O el fuego se apaga solo. Paseábamos por el barrio de la Magdalena, donde las tiendecitas de cerámica venden sueños en azul y blanco. Y comíamos espinacas con garbanzos en tugurios donde los dueños nos guiñaban el ojo en secreto. Aquí somos normales, decía él. Pero yo veía las miradas, curiosidad mezclada con juicio. Como si fuéramos exposiciones en el Museo Julio Romero de Torres. La fama mutada me devoraba. Invitaciones a programas de TV en Madrid, ¿el escándalo te inspiró? Rechazaba, prefiriendo entrevistas en radios locales, donde contaba la verdad a pedazos. Perdí a mi padre por ser yo. Solté en una emisión de Radio Córdoba. Y el locutor carraspeó como si tragara vidrio. Francisco escuchaba desde el cuartel, mandándome audios, orgulloso de ti. Mi guitarrista. Sus palabras eran bálsamo. Pero el vacío paternal me carcomía. Soñaba con mi padre forjando mi ataúd de metal. Y despertaba sudando. Con Francisco abrazándome, él se fue. Pero yo estoy aquí. Empecé terapia en el Centro de Salud Mental de la Avenida de los Mártires. Un edificio anodino donde psicólogos con acento cordobés desentrañan almas enredadas. La doctora Elena. Una mujer de 50 con pendientes de plata y ojos que no juzgan. Me hizo cavar, Juan. ¿Qué sientes por ese silencio familiar? Respondía con metáforas musicales, es una pausa que dura demasiado. ¿Pero ella pinchaba, o es miedo a la libertad? Lágrimas salían. Calientes como vino tinto. Francisco me recogía después. ¿Y en el coche? Yo apoyaba la cabeza en su hombro, gracias por no romperme más. Él reía suave, yo te recompongo. ¿Pieza a pieza? El disco Llamas Reveladas nació de esas grietas. Grabamos en un estudio improvisado en el Paseo del Chorrillo, con un productor amigo que había salido del armario años atrás. Las sesiones eran catarsis, yo cantaba de besos robados en procesiones, de cuerpos masculinos entrelazados bajo mantas de feria. Francisco entraba de sorpresa con empanadas caseras, besándome entre tomas. Esta canción es nuestra, le dije al terminar Puente de Fuego. Un dueto imaginario donde su voz grave respondía a mis falsetes. Lanzado en septiembre. Escaló charts, Andalucía lo abrazó. Con reseñas en El País llamándolo el flamenco queer que Córdoba necesitaba. Pero Madrid. La gran devoradora. Pedía más, volverás al armario por un Grammy. Francisco pagaba su precio. En el cuerpo de bomberos. Los chistes se volvieron cuchillos, el héroe que salva maricones. Él los ignoraba. Pero llegaba a casa con el brazo vendado apretado. Los ojos duros. Una noche. Tras un simulacro. Confesó, me ofrecieron traslado a Sevilla. Dicen que aquí hay ruido. Mi estómago se hundió como plomo en el río. No te vayas. Esto es nuestro. Hicimos el amor esa noche con urgencia. Sus manos explorando mis cicatrices invisibles. Mi boca trazando las suyas reales. Peleamos juntos. Juró él. Y yo creí. Porque en sus brazos el mundo era manejable.
La sociedad cordobesa. Esa bestia de tradiciones y tapas compartidas. Nos masticaba lento. En la Semana Santa. Caminamos por la carrera oficial disfrazados de turistas. Viendo pasos que pesan como culpas colectivas. Un devoto nos escupió, pecadores. Francisco tensó la mandíbula. Pero yo lo detuve, déjalo. Su cruz es más pesada. Después. En una taberna de la Victoria. Brindamos con Ribera del Duero robado, por los que queman en silencio. Risas vinieron. Frágiles pero reales. Y por un momento. Córdoba fue aliada. Mi hermana visitó en octubre. Trayendo albóndigas de mi padre y un álbum de fotos amarillentas. Sentados en el balcón. Con el Guadalquivir serpenteando abajo. Lloramos, él te amaba. Juan. Pero el miedo lo cegaba. Francisco cocinó. Su presencia un muro cálido. Y al final. Ella lo abrazó, cuida a mi hermano. Fue un puente tendido. Pequeño pero firme. Esa noche. Compuse Hermana de cenizas. Dedicada a ella. Y Francisco tarareó el estribillo mientras lavaba platos, tienes magia. Amor. Pero las sombras persistían. Un esfán me agredió en la plaza del Cristo de los Faroles. Un puñetazo que me abrió la ceja, por manchar el flamenco. Sangré en el empedrado. Y Francisco llegó corriendo desde un café cercano. Repartiendo golpes controlados hasta que la policía intervino. En comisaría. Nos tomaron declaración como a delincuentes, era por lo vuestro. Él apretó mi mano bajo la mesa, sí. Y no nos callamos. El agresor pagó multa, nosotros. Moretones en el alma. Navidad se acercaba. Y Córdoba se vestía de luces como un carnaval melancólico. Invitamos a amigos selectos, un par de artistas queer de Sevilla. La doctora Elena a una cena en casa. Risas llenaron el piso, gambas al pil pil chisporroteando. Anécdotas de rescates y escenarios fallidos. Francisco bailó conmigo un bulerías improvisado. Su cuerpo pegado al mío. Y por primera vez. No miré por la ventana temiendo ojos ajenos. Esto es hogar. Susurré. Y él asintió. Besándome la sien. Sin embargo, el bálsamo tenía espinas. Mi manager volvió. Con ofertas tentadoras, un dueto con Rosalía. Pero, ¿discreto? ¿Lo mandé a paseo, o todo o nada? Francisco. Orgulloso. Me levantó en brazos, mi revolucionario. Pero en la quietud de la medianoche. Dudas me asaltaban, ¿valía la pena el precio? Él me calmaba con caricias, el fuego purifica. Juan. Saldrás más fuerte. El año nuevo trajo un regalo inesperado, un festival LGTB en la Plaza de Toros. Donde toqué para 2000 almas arcoíris. Francisco vigilaba desde el backstage. Uniforme cambiado por camisa blanca. Ojos brillando. Canté Esperanza en cenizas. Y el público rugió. Banderas ondeando como alas. Después. En el camerino. Nos amamos contra el espejo. Sudor y lágrimas mezclados, somos invencibles. Pero la curación era lenta. Como el Guadalquivir que arrastra sedimentos siglos. Mi padre dejó un testamento, el taller para mi hermana. Pero una guitarra vieja para mí. Con nota, tócala como hombre. La afiné esa noche. Y las notas salieron puras. Sin rencor.
Francisco escuchó, «Es tu cierre». Y lo fue. Primavera en Córdoba es un susurro traicionero, azahar que embriaga y luego llueve como si el cielo llorara por los pecados de abajo. Francisco y yo navegábamos esa marea. Con el piso de la Axarquía como nuestro faro inestable. Él. Con sus turnos que lo dejaban oliendo a humo y adrenalina. Llegaba y me encontraba garabateando letras en servilletas de bar. El portátil lleno de demos a medio hacer. Necesitas salir de esta cueva. Decía. Tirando de mí hacia la calle. Donde el sol picaba como un beso no deseado. Las secuelas del escándalo se enredaban en raíces profundas. Mi carrera renacía. Pero coja, giras por pueblos chicos de Jaén y Úbeda. Donde el público era mixto, aplausos de los progres. Silencios de los viejos. En un concierto en Baena. Un grupo de abuelas me regaló flores, por tu valentía. ¿Mijo? Lágrimas picaron, Francisco. En primera fila. Guiñó, te lo dije. Conquistas corazones. Pero volvíamos exhaustos. Y en la cama. Sus manos curaban lo que el escenario rasgaba. A veces dudo si valgo esto. Confesaba yo. Trazando sus cicatrices. Él respondía con besos firmes, valemos nosotros. La terapia con Elena se volvía ritual semanal. En su consulta, con vistas a los patios floridos del Alcázar Viejo. Desenterraba capas, el niño que escondía revistas de chicos guapos bajo el colchón. El adolescente que besaba a Miguel en sombras del puente. El trauma familiar es un incendio lento. Decía ella. Y yo asentía. Viendo flashes de mi padre, su martillo. Su decepción. Francisco empezó a ir conmigo. Sesiones dobles donde hablábamos de su pérdida, el compañero muerto en el derrumbe. Silenciado por ser gay. Me salvó enseñándome a ser hombre sin máscaras. Contó él. Voz ronca. Elena sonrió, eso es amor. Salíamos fortalecidos. Deteniéndonos en heladerías para mitigar el amargor con turrón helado. Córdoba. Esa amante celosa. Nos probaba. En el Festival de la Guitarra. Me invitaron como estrella. Pero con cláusula, nada de política. Toqué llamas reveladas igual. Dedicándosela a Francisco en el escenario del Gran Teatro. Bajo aplausos que olían a incienso y sudor. Él subió al final. Un beso fugaz que la prensa inmortalizó, portadas en ABC con el dúo que enciende Andalucía. Ventas subieron. Pero odios también, pintadas en mi viejo ático, fuera sodomitas. Francisco las borró con disolvente y rabia contenida, no nos tocan. Nuestra intimidad se profundizaba. Como vino que madura en bodegas subterráneas. Noches de viernes. Él cocinaba salmorejo con un toque picante que me hacía jadear. Luego me llevaba al balcón donde follábamos bajo estrellas. El río susurrando aprobaciones. Eres mi ritmo. Gemía yo. Clavándome en él. Y sus respuestas eran gruñidos primitivos. Cuerpos sincronizados como un dueto flamenco. Pero el sexo era más, era sanación. Donde yo exploraba su vulnerabilidad, el bombero que teme fallar. Y en la mía, el artista que duda de su voz. Amigos surgían como oasis. Conocimos a Pablo. Un profesor de literatura en la uni. Y su novio Diego. Diseñador gráfico. En una manifestación por derechos LGTB en la Plaza de las Mujeres. Compartimos cenas, vino manchego. Debates sobre Lorca, él entendía el fuego queer. Risas que ahuyentaban fantasmas.
Pablo me prestó libros, Poeta en Nueva York. Páginas subrayadas que inspiraron una balada nueva. Exilio en versos. Francisco. Bebiendo cerveza. Bromeaba, no me cambies por un poeta muerto. Yo lo besaba, tú eres mi verso vivo. Pero el fantasma paterno rondaba. Mi hermana trajo cajas del taller, herramientas. Fotos. Una carta inacabada del Juan. Si lees esto. La leí solo. ¿En el baño? Sollozando sobre azulejos fríos. Francisco entró sin llamar. Me abrazó, déjalo ir. Quemamos las páginas en el balcón. Cenizas volando como palomas blancas. Ahora sí. Cierre. Dije. Y compuse Herradura rota. Un lamento que grabamos en acústico. Solo guitarra y su voz grave de fondo. El verano acechaba. Con su calor que derrite voluntades. Francisco propuso vacaciones, a la Costa del Sol. Lejos de todo. Alquilamos un bungalow en Nerja. Cuevas y playas donde el mar lamía rocas como amantes. Días de natación desnuda. Noches de sexo salvaje bajo olivos. Aquí somos dioses. Reía él. Salitre en la piel. Yo escribía letras en la arena. Borradas por olas, efímero pero puro. Regresamos bronceados. Renovados. Pero Córdoba nos reclamó con un incendio en la sierra. Francisco partió de urgencia. Yo esperé mordiendo uñas. Él volvió chamuscado pero entero. Y esa noche. En la ducha. Lavé sus heridas con lágrimas, no me dejes solo. Sus brazos me envolvieron, nunca. El miedo a perderlo era mi nuevo demonio. Pero lo domamos con rutinas, mañanas de café compartido. Tardes donde él leía mis borradores y yo masajeaba sus hombros tensos. Oportunidades noqueaban. Una discográfica de Barcelona ofreció contrato, hazlo global. Juan. ¿Sé el icono? Tentador. Pero atemorizante. Francisco opinó, ve. Pero llévame en las maletas. Planeamos, yo grabando. El de vacaciones. Pero dudas me frenaban, ¿y si nos separan? Él respondía con hechos, clases de cocina juntos. Donde quemaba el arroz y reíamos, paseos en bici por el carril bici del río. Viento enredando cabellos. El clímax de esa primavera fue un evento, boda de Pablo y Diego en los patios del Alcázar. Nosotros padrinos. Vestidos de lino blanco. Votos que dolían de hermosos, en el fuego y la lluvia. Francisco me susurró, ¿cuándo nosotros? Corazón latió fuerte, respondí, pronto. ¿Mi bombero? Bailamos bajo guirnaldas de bugambillas. Y por un instante. El mundo fue perfecto. Pero la realidad mordía. Un artículo en La Voz de Córdoba revivió el escándalo, un año después. ¿Arrepentimiento? Mentiras baratas. Respondí con un post, foto nuestra en la sierra. Caption amor sin cenizas. Apoyo llovió. Pero trolls también. Francisco. Protector. Cambió contraseñas, enfócate en crear. Verano llegó. Y con él. Mi primer tour solo desde la confesión. Empecé en Granada. Alhambra de fondo. Cantando para almas nómadas. Francisco me mandaba vídeos desde el cuartel, rompe la noche. Amor. Cada ciudad era victoria pírrica, aplausos. Pero soledades hoteleras donde lo extrañaba como a un órgano vital.
Regresé a Córdoba en agosto. Exhausto pero vivo. Él me recibió en el aeropuerto de peones. Beso público que fotógrafos capturaron. Bienvenido a casa. Dijo. Y casa era él. El otoño pintó Córdoba de ocres melancólicos. Hojas cayendo como notas olvidadas en el Guadalquivir. Francisco y yo. Curtidos por el verano. Nos sumergíamos en una rutina que era armisticio con el caos. Él. Ascendido a suboficial. Dirigía entrenamientos en la estación. Voz firme que inspiraba respeto a pesar de los murmullos residuales. Me miran diferente. Pero obedecen. Confesaba en cenas de tortilla de patatas crujiente. Su tenedor pinchando como si conquistara batallas. Yo. Con el tour zumbando en venas. Preparaba el segundo disco, Sombras iluminadas. Letras que exploraban la posconfesión. El amor cotidiano que quema suave. Pero el pasado no se borra con un solo, resurge como humo de brasas. Una carta llegó al piso, remitente mi tía política. Hermana de mi padre. Invitación a un encuentro familiar en la casa solariega de Montoro. Por cerrar heridas. Decía. Francisco la leyó sobre mi hombro, trampa. Amor. No vayas. Pero el gancho era sutil, trae a tú. Compañero. Hablemos. Curiosidad y culpa me picaron, acepté. Contra su consejo. Necesito exorcizarlo. Argumenté. Y él cedió. Con ojos de tormenta, te acompaño. El viaje fue tenso. Carretera secundaria bordeada de olivos retorcidos como almas en pena. Llegamos al atardecer. La finca de paredes blanqueadas oliendo a jazmín marchito y resentimiento cocido. Mi tía. Rostro arrugado como pasa. Nos recibió con besos fríos, Juanito. Has cambiado. Francisco. En camisa impecable. Tendió mano, encantado. La cena fue campo minado, sopa de pistos espesa. Conversaciones que viraban a tiempos mejores. Mi primo. Un ganadero homófobo de bigote espeso. Soltó, el pobre tu padre. Ver lo que hizo su sangre. Vino rojo corrió como sangre, yo defendí, él eligió su odio. La noche escaló cuando mi tía sacó fotos antiguas, yo niño. Guitarra en mano. Padre orgulloso. Podríamos haber sido familia. Dijo ella. Voz temblorosa. Francisco apretó mi rodilla bajo la mesa, ancla. Pero el clímax familiar explotó cuando el primo. ¿Borracho? Espetó, eres una aberración. Como ese bombero tuyo. Jugando a héroes maricas. Francisco se levantó. Sillas chirriando, basta. Somos más hombres que tú. Puños se alzaron, yo intercedí. Arrastrándolo fuera bajo lluvia fina que lavaba insultos. En el coche. Sollozos me rompieron, nunca acabará. Él estacionó en un arcén oscuro. Me besó feroz, acaba cuando lo paramos nosotros. Hicimos el amor allí. En el asiento trasero. Lluvia tamborileando como aplausos solitarios. Regresamos a Córdoba en silencio. Pero unidos más. El incidente avivó mi escritura. Familia de Hierro nació esa semana. Versos afilados sobre lazos que cortan. Lo grabé crudo. Voz quebrada. Y Francisco aportó spoken word, relatos de rescates como metáforas de salvación emocional. El productor aplaudió, es oro.
Tíos. Pero la fama nos cobraba peaje, paparazzis en la plaza de la corredera. Flashes que cegaban como incendios forestales. Francisco enfrentó su propia prueba. Un incendio mayor en la Sierra Morena, llamas devorando pinos centenarios. Evacuaciones masivas. Salió por 10 días. Radio crepitando actualizaciones. Yo esperaba en el piso. Componiendo himnos de ansiedad. Teléfono pegado a la oreja. Te quiero vivo. Le mandaba. Volvió cubierto de hollín. Abrazándome, pensé en ti en el humo. Esa noche. Sexo fue ritual purificador, yo lavando su cuerpo. Él besando mis miedos. Córdoba celebraba su patrón. San Rafael. Con procesiones que llenaban calles de incienso y fe ciega. Caminamos al margen. Manos entrelazadas. Viendo arcángeles de madera flotar sobre cabezas devotas. Un cura nos bendijo de pasada, que Dios os guíe. Francisco Río, ya lo hace. Padre. Pero en la intimidad de una capilla lateral. Solos. Nos besamos contra el altar, sacrilegio dulce. Afirmación pagana. Oportunidades florecían. Invitación a un festival queer en Barcelona, headline con tu bombero. Aceptamos, el viaje fue catarsis. En ramblas vibrantes. Canté para miles. Francisco en escenario conmigo. Guitarra prestada en mano. Beso final, ovación que sacudió cimientos. Prensa nacional, Juan y Francisco. La pareja que redefine el amor español. Regreso trajo calma falsa. Mi hermana llamó, la tía te maldijo en familia. Pero yo estoy contigo. Invitamos a su hijo. Mi sobrino de 8 años. A patios de mayo. El crío. Ojos curiosos. Preguntó, ¿por qué la gente os mira raro? Francisco. Arrodillado, porque brillamos demasiado. Chaval. Risas curaron heridas. Pero el turning point personal llegó en junio. Aniversario de la confesión. Planeamos cena romántica en el balcón de Córdoba. Vistas al río plateado. Él se arrodilló. No con anillo, somos andaluces. No yanquis. Sino con una herradura forjada por un amigo herrero, casa conmigo. En el fuego y la música. Lágrimas, sí. Mi Salvador. Beso selló. Meseros aplaudiendo. La noticia se filtró, boda planeada para primavera. Córdoba busó, apoyo de artistas locales. Boicots de iglesias conservadoras. Escribí y anillo de brasas. Single que explotó, radios lo pinchaban. Fans cantaban en TikTok. Francisco. En su mundo. Ganó medalla por el incendio, ceremonia en el ayuntamiento. Alcalde palmeando espalda. Por héroes como vosotros. Dijo. Guiño inclusivo. Orgullo nos infló. Verano nos encontró planeando, ceremonia civil en la mezquita, irónico pero poético. Luna de miel en las Azores. Pero dudas susurraban, ¿listos para votos públicos? Él respondía, lo fuimos para el escándalo, esto es premio. Invierno 2026 llegó con heladas que mordían los huesos de Córdoba. Pero nuestro fuego interior ardía imparable. La planificación de la boda se volvió epopeya cotidiana, listas de invitados en la nevera, amigos queer. Familia selecta. Zero tíos tóxicos. Pruebas de trajes en sastres del centro que cuchicheaban pero cosían con maestría. Francisco.
Impaciente con detalles. Bromeaba, yo quiero fuegos artificiales en el Guadalquivir. Yo reía, mejor. Un rescate simbólico tuyo. Pero bajo chistes. Emoción latía, esto era nuestro sí al mundo. No solo entre nosotros. El clímax se gestó en sombras inesperadas. Un mes antes. Mi ex-manager contactó, oferta de Hollywood, banda sonora para película LGTB. Pero necesitan, drama real. Cuenta tu historia con Francisco. Tentador, millones. Exposición global. Lo discutimos en una noche de tormenta. Truenos retumbando como baterías flamencas. Podríamos viajar. Amor. Dije. Él frunció ceja, pero ¿a qué precio? Nos convierten en personajes. Duda nos carcomió, acepté. Con cláusula, autenticidad o nada. El rodaje empezó en marzo. Locaciones en Sevilla, Alcázar Real como fondo. Yo compuse temas, juramento en humo. Balada sobre promesas forjadas en crisis. Francisco participó como extra bombero en escena. Su presencia en Clan Dome en sets caóticos. Pero el director. Un madrileño ambicioso. Pinchaba, más tragedia. Juan. Haz que duela el rechazo paternal. Reviví el taller. El portazo, escenas salían crudas. Yo exhausto emocionalmente. Noches en hotel. Follábamos con urgencia, esto es más que cine. Gemía él. Y yo asentía. Cuerpos chocando como olas en acantilados. Córdoba nos extrañaba, regresábamos fines de semana. Donde la ciudad parecía más chica. Más nuestra. En una visita. Pintaron matrimonio gay igual a fin del flamenco en la pared del teatro. Francisco la limpió al alba, ignóralos. Nuestro día será luz. Pero el estrés escalaba, invitados cancelaban por presiones familiares. Prensa sensacionalista olía sangre. El punto álgido fue la despedida de solteros. Doble, amigos míos en tabanco con cante hondo. Suyos en asador con barbacoa y cervezas. Yo bebí fino hasta mareo. Cantando boleros de amor prohibido, él llegó al amanecer. Oliendo a humo de parrilla. Y me encontró vomitando verdades, tengo miedo de no ser suficiente. Me cargó a la cama, eres todo. ¿Idiot? Sexo mañanero fue tierno. Exploratorio. Como redescubrir mapas viejos. La víspera. Ensayo en el juzgado de la Plaza de la Inquisición, ironía histórica. Vestidos. Nervios a flor, ¿y si llueve? Francisco. Corbata floja, lloverá bendición. Noche previa. Velamos solos, cena de jamón ibérico. Recuerdos compartidos, primer beso en feria. Incendio que nos unió. Mañana. Para siempre. Susurró. Y follamos lento. Sellando votos prematuros. El día amaneció soleado. Azahar residual perfumando aire. La ceremonia. En Jardín del Alcázar. Bajo arcos mudéjares, 100 invitados. Banderas arcoíris ondeando sutil. Mi hermana dio el sí por familia, Pablo leyó Lorca, verde que te quiero verde. Francisco. Impecable en azul marino. Ojos húmedos, Juan. En llamas y rescates. ¿Te elijo? Yo. Voz temblorosa, Francisco. Mi melodía en el caos. Beso, aplausos. ¿Flashes? Un mundo que por un segundo aplaudió.
Recepción en patio privado, flamenco vivo. Paella humeante. Brindis con cava. Bailamos rumba. Cuerpos pegados. Ignorando celulares grabando. Pero clímax personal, un tío lejano irrumpió. Ebrio, esto es pecado. Tu padre se suicida en la tumba. Silencio cayó, Francisco tensó puños. Yo me interpuse, vete. Hoy no hay espacio para odio. Seguridad lo sacó, lágrimas corrieron. Pero invitados rodearon, fuerza. Chicos. Francisco me abrazó, lo manejamos. El resto fue fiesta, cante hasta madrugada. Fuegos artificiales sobre el río. Luna de miel en las Azores, volcanes humeantes. Océano Atlántico rugiente. Días de caminatas. Noches de sexo en hamacas. Componiendo en cuadernos salados. Aquí empezó de nuevo. Dije. Y él, aquí siempre. Regreso a Córdoba, casa llena de regalos. Vida de casados. Anillos simples. De plata con grabado fuego eterno. Prensa celebró, boda del año en Andalucía. Pero realismo golpeó, facturas de boda. Turnos de él que nos separaban noches. El clímax emocional fue posboda, visité tumba de padre en cementerio de San Pedro Abad. Solo. Flores. Guitarra, toqué herradura rota. Perdonando en silencio. Descansa. Viejo. Paz llegó. Genuina. La primavera postboda nos encontró en un equilibrio precario. Como acordes suspendidos que piden resolución. Córdoba florecía en patios contestados. Geranios rojos gritando vida contra paredes blancas. ¿Y nosotros? Juan y Francisco, maridos ahora. No solo amantes. Navegábamos esa exuberancia con pasos medidos. El piso de la Axerquía. Bautizado hogar con marcos de fotos nuestras en la sierra. Olía a rutina dulce, café molido fresco por las mañanas. Cuando él se vestía de uniforme y yo afinaba la guitarra sobre la mesa coja. La curación era un río lento. Arrastrando sedimentos de años. Mi disco Sombras Iluminadas salió en mayo. Con juramento en humo como single que escaló listas nacionales. Presentaciones en TVE, yo contando nuestra historia. Francisco a mi lado en sofá de plató. Mano en mi rodilla. El amor nos salvó. Dije. Y ratings subieron. Pero Trous también, propaganda rosa. Él borraba notificaciones, enfócate en lo bueno. Su mundo laboral se estabilizaba. Como suboficial. Entrenaba novatos en simulacros de humo denso. Enseñando no solo técnica sino resiliencia, el fuego no pregunta por tu orientación, tú decides si te consume. Compañeros. Al principio esquivos. Ahora bromeaban, jefe. Tu marido compone himnos para bomberos. Orgullo en su sonrisa, mejor. Para supervivientes. Familia extendida se teñía de grises esperanzados. Mi hermana visitaba quincenal. Sobrino correteando con tíos famosos. Cocíamos magreo juntos. Compartiendo recetas de abuela que mi padre guardaba celoso. Ella confesó, él escribió una carta antes de morir. ¿Te la guardé? La abrí esa Pascua, Juan. Si amas así. Sé feliz. Perdóname. Lágrimas saladas en gazpacho, Francisco me abrazó, cierre verdadero. Amigos se volvieron red, cenas semanales en casa de Pablo y Diego. Donde vinos de ronda fluían y debates sobre política queer encendían noches.
Planeamos viajes, a Lorca. Granada. ¿Por el poeta? Francisco. Poco literario. Leía en voz alta, me haces poeta. Amor. Intimidad evolucionaba, sexo no solo pasión, sino hábito sagrado. Mañanas perezosas. El despertándome con besos en ombligo, noches donde yo lo masajeaba posturno. Dedos aliviando nudos como afinando cuerdas. Eres mi paz. Murmuraba. Y cuerpos se entrelazaban en ritmos nuevos. Explorando límites con ternura acumulada. Oportunidades globales noqueaban. Invitación a festival en Nueva York, Prix de Mont. Con tu historia. Aceptamos, él tomó vacaciones. Y volamos. Manhattan nos tragó, Times Square brillante como feria eterna. Pero nuestro beso en Stonewall fue el highlight. Canté para miles. Francisco en primera fila. Banderas ondeando. Crónicas en Rolling Stone, de Spanish Fire Couple. Regreso trajo jetlag emocional. Córdoba. Con su siesta sagrada. Nos acunó, siestas en hamaca del balcón. Río abajo como vena azul. Compuse Azores Eternas. Balada de luna de miel que dediqué a él en concierto local del Teatro Góngora. Lágrimas en su rostro bajo luces, mi musa con uniforme. Desafíos menores probaban, un incendio pequeño en el casco antiguo nos separó una semana, yo esperé componiendo ansias. Volvió entero, pensé en nuestro anillo. Sexo de reencuentro, feroz. Celebratorio. Verano nos halló en sierra. Acampando como primeros días. Fogata crepitante. Estrellas sobre pinos renacidos postincendio. Mira lo que crece de cenizas. Dijo él. Y follamos en saco de dormir. Tierra testigo. Otoño trajo madurez, clases de guitarra que di en centro comunitario LGTB. Francisco voluntario en charlas de rescate emocional. Salvamos almas. Bromeaba. Navidad. Primera como maridos, árbol con bombillas de colores. Cena con hermana y amigos. Brindis, por fuegos que iluminan. Regalo mío, guitarra custom con su nombre grabado, suyo, brazalete de plata con nota flamenca. Año nuevo en Puente Romano. Fuegos artificiales sobre río. Feliz todo. Susurró. Beso sellando. Ahora. En quietud de medianoche. Toco suave mientras él duerme. Su respiración como bajo continuo. La sensibilidad no se perdió, se transformó en llama constante. ¿Valió el dolor? Sí. ¿Por qué en sus brazos? Soy canción completa. ¿Y Córdoba? Con sus secretos empedrados. Susurra, sigan ardiendo.